kipâk thu men lang. Tun tak i kimat di dan uh khat vei vak sim thai tiu. Conductor ka hile kei Khaiminthang ka hi, hun kot hongna Nu Genevieve, Nu Genevieve ti ama hi a lemchâng lo ziakin ama tha theng Nu Zawikim pang ding ahi. Bible simna hile Nungâk Lalmuanpui, pâkna la Pa Liannalsiam, thilpiak lantu Upa Khaitinthang, thugentu Upa Paulal, hun khâkna hi Upa Lemsâng, ama le ka vak hiatsak en lang. Tilo ma chun program khat a kibelap um a, WCO te kha a la pawl uh kha hung sa kit dingin, khoisam uh dingin amau le la kiging dingin a vak hiatsak en lang. Tu'hin i kikhopnateu Pathian kot ah kikolsakna ei neipiak ding Nu Zawikim in a hung kilâk leh phan e. Pauchapna nei hitiu. Ei hepi enkol zingtu ka Pa thiangtho, bangkim ka mau ei puitu Lalpa, la hepina ziak leh la phatna jal ka zaw ziak un tuni tak hunte haw, hun nuam leh hun thaveng tak tawh nangma ho in lam zuan kit thei ka um ziak un, Hallelujah, pâktâk Pathian, la min lopi ka hung chawihoi uh ahi. Hun pha leh hun hoi lei piakte haw a thawn a liamsak mai lo dingin leh, Lalpa, nangma lei hepina leh nangma ei umpinate haw ngei hi hechian deu deu zawkna a mang thei dingin la mite haw hi Lalpa, ka lungthim ka ngaituanate haw ngei hi a thak a thu hung gen thak kit ah, te chu a thak a ei hon piak thak dingin le la panpina ka hung don ahi. Tuni tak hun ah Lalpa, ka kimatchâkna diu zosia, la chawihoina la sa dingtute hitaleh, la Bible châng gen ditute hitaleh, Lalpa, bangkim ah program a pang zosiate haw ngei hi nangma'n umpi inlang, te chu Lalpa, nangma min lopina ding ah hunteu haw a kingaitua sâng ua hoi zaw leh pha zaw a mang zo thei dingin nangma'n umpi dingin la panpina ka hung don ahi. Zia lo ah chun la chanchinpha puang dingtu ngei hile a thak in nangma'n hung dinpi inlang, te chu Lalpa, mipi taikhawmte haw â ding ah kul leh poimaw la sakte haw puangzâktu ah nangma'n hung mangcha inla Lalpa, te chu ama a kingaituana khêl ah Lalpa, a mûk leh kam a ngaituanate haw mite'n malsawmna tamtak tawh ka pel kit theina ding ua mat hung mangcha thak dingin la panpina ka hung don ahi. Ka hun uh a bul ka pat tâkteu haw hi lopina leh malsawmna tamtak tawh ka hun ka mat zaw theina ding un nangma'n ei umpi dingin ti in, zia haw zosia chu thisan man tamtak ei tantu ka Lalpau Jesu min thiangtho in la kiang ka don zaw ahi. Amen. A ban in la chia thei tin, program tu'in la pute khan la lo na la pani sai tin u, nang le program a ban a chia thei ding kisai tiu. In a ko in a ngak hi. Ngaipha tiam in a kona aw chu, lungsiat tak in a ko in a ngak hi. Hepi tak in ka kiang hung intin, a la ngak zing hi bang giam muang la hem? La manthaina sawt tak himaleh le, a hinna thisan in a hun tan tai. Tatna lamdang mi gen zaw theilo chu, A thupiak tepte na hepi ngaitua. Gitlona neilo nangma gitlo pua'n. Ngaidamna bukim kumtuang a hinna. A tatna ziakin nangma a hun piai. Lampi lui hun hawl la, lampi dik hi. Ama Jesu hi a kotkhak ahi. Belampu ahi'n a ko zing ahi. Hatlo la hi, hung in vang mang nawt kin. A thupiak tepte'n a hepi ngaitua'n. Gitlona neilo nangma gitlo pua'n. Ngaidamna bukim kumtuang a hinna. A tatna ziakin nangma a hun piai. Lampi lui hun hawl a lampi dik hi. Ama Jesu hi a kotkhak ahi. Belampu ahi'n a ko zing ahi. Hatlo la hi, hung in vang mang nawt kin. Thisan luipi khat a luang hi. Biakna La Thiangtho la number 85na, 85. Immanuel thisan lui, mi gilo ding zia luipi chu gitlo thianna hi. Mi gilo ding zia luipi chu gitlo thianna hi. Mi gilo a khet den pau khan hukdamna lui a mui. gilo leng le ei ngaidam thei ahi. Ama gual in gilo leng le ei ngaidam thei ahi. Ka ginna'n zia lui chu ka mui, ka thagau damna ding. Zia lungsiatna chu keima ding ka thi ni tiang in le. Zia lungsiatna chu keima ding ka thi ni tiang in le. La dang sâng ah le hoi zaw chu la hepina'n sâng ka. Thân thim sung hun lutpi leng la sa kik thei ta pua'ng ka. Damna lui chu ka han mu in hepina in a dim. Kumtuang in le kang ta pua'n a, mi gilo thianna lui. Damna lui chu ka han mu in hepina in a dim. Kumtuang in le kang ta pua'n a, mi gilo thianna lui. A ban in la chia thai tin, Bible châng sim di zen, Lalmuanpui kiti kha ama a lemchâng lo di ziakin, tu'in Nu Zokim ama'n hung sim di, ama'n a hung ngal le phan le. Tuni tak ah Bible châng sim ding kong chângte le ahile, Chanchinpha Mathai zik bung 5, châng 3 ah kipat 12 chan hung sim ing ka. A thupi ah chun, tâng chung ah thugen Pathian mite hamphatna. Thagau ah tasam ahi lam kihete chu mi hampha ahiu, vangam chu amau â ahi ngal a. Lusûnte chu mi hampha ahiu, Pathian in thamuan ding ahi ngal a. Mi zaidamte chu mi hampha ahiu, leigo hi lua ding ahi ngal un. Dikna ngai ah gilkial leh dangchâkte chu mi hampha ahiu, tai leh niansak ah um ding ahi ngal un. Mi zangai theite chu mi hampha ahiu, khawtuana mu ding ahi ngal un. Lunggil ah thiangthote chu mi hampha ahiu, Pathian mu ding ahi ngal un. Chamna siamte chu mi hampha ahiu, Pathian cha ah sak in um ding ahi ngal un. Dikna ziak ah sukgentheina thuakte chu mi hampha ahiu, vangam lua ding ahi ngal un. Keima ziak ah mi'n a hun hosiat ua, a hun sukgenthei ua, zuau ah thuphalo zosia a hung hêk phat ua leh mi hampha la hiu. Lim unla, kipâk tak in um un. Van ah la kipâkman ding uh chu a lopi ngal in, zia gual ma chun la ma ua jawlneite kha le a sukgenthei uh ahi kha. A leng ua a tun kim masang sia pakhat cha le mangthai pua'n a. A thu thiangtho i sim thâk uh chu Lalpa'n i chan chiat ua ding ei malsawmpiak ta hen. Tu'in kochuam sung ah department tin a va khêksak ding ah, hun leh poimaw leh thupuan hun va um le. Nilaizan leh kiginzan â ding hung sulang ing ka. Hung tung ding tarik 15, tha 10, kum 2025, Wednesday. Wednesday nitâk, dâk 6 kikhop hun. Puitu di le a ngai ngai Pa Khaiminthang hintin, hun honna pauchapna ei neipiak dingin Nu Lamsangnei, Bible simna ei neipiak dingin Nungâk Luni, thupuan hun a um le, pâkna la ei sakpiak ding Nungâk Tingsangkim leh a lawite ti hi. Thugentu dingin Pa T.H. Malsawm ti hi. Hun khâkna, Lalbiakna. Tarik 18, tha 10, kum 2025, Saturday, kiginzan, dâk 6. Puitu Pa Khaiminthang, hun honna pauchap Nu Kimlunting, Bible simna Tangval Pausonlian, thupuan hun, pâkna la, chawina la ei sakpiak Nungâk Janet leh a lawite, thugentu dingin Pa H. Dampi, hun khâkna ti hi. Zia chu tuzan ka puan thei na phan a. A dang a um tâk lo le tu'in pâkna la khat la ngaitha ding a, zia sung ah chun thawlawm ei lâk khawmpi dingin Pa Bawipu Malsawm tawh Pa Lianminthang khan thawlawm hung dawl piak un lang, ama hung sak zaw zaw leh a lantu ding Upa Kaitinthang ama'n hung la zom ngal in kisak i tu'in, la sa dingtu Pa Lianlalsiam chu i kap ko e. Tuni tâk a ka hung la sak ding uh ahile, Kipâkna Maicham ti hi. Kei ngawn hung sak ding ka ti leh, lem ka sa pua, Irene ka hung pa, Irene ka hung sak ding ka hi. Tui vot vot in tuipi a siam ta a, lei ham phat in mual sâng a siam daw bang. Mal khat mal ni a, ni vang gawtna haw, sim zo, sei zo mai ahi puai. Ka kipâkna maichâm ka hin sem e, ka insung chan vo dia ka na gel lo, na phatna haw ka sim zing hi, thilsiam zosia Pakai a puak ahi. Sim sung genthei thim bang a la zing in, lungdon e puai, bangvâkna ding um lo, thilsuan ka tau, na panpi ka na tu. Amen. I lo nei dawn ta, ka kipâkna maichâm ka hin sem e, ka insung chan vo dia ka na gel lo, na phatna haw ka sim zing hi, thilsiam zosia Pakai a puak ahi. Aw, hatna'n bo, gâl zawna a suak zing, kipatna'n bo, mihem a chawisâng zing, ei chawisângpa, Pai nang ka thangvah e, ngâk phâk zaw ding nei pui ziakin. Ka kipâkna maichâm ka hin sem e, ka insung chan vo dia ka na gel lo, na phatna haw ka sim zing hi, thilsiam zosia Pakai a puak ahi. Ka kipâkna maichâm ka hin sem e, ka insung chan vo dia ka na gel lo, na phatna haw ka sim zing hi, thilsiam zosia Pakai a puak ahi. Na phatna haw ka sim zing hi, thilsiam zosia Pakai a puak ahi. Pauchapna nei tiu. I hepitu ka Pathian, ka kochuamte, nangma â ding ka tit ziak uh hilo, mite sâng sâng ah ka phatchuam zawk ziak uh le hilo, le hepina liu liu in tun tak un tiang la kochuamte haksatna buai theina zat chuam chuamte lak ah nangma'n lei vengpi ta, Lalpa, thilpiakte haw kengbul ah chawikhawm thei ding ah malsawmnate haw lei piak ma ma ziakin le Lalpa, kipâk in, kipâk thu ka hung gen ahi. Tuzan hun ah hin Lalpa, na maichâm in thilpiak zat chuam chuamte haw chawikhawm in um a, kuan thaite, lung a sutte haw le chawi in hung um hi. Lalpa, nangma'n zia te haw zosia hi lalgam nasepna a mat tâk hi dingin i sukthiangtho piak inlang, Lalpa, nangma'n la kochuamte kiphal tak leh huam phal tak ah kipâk tak kawm ah nangma lalgam nasep ding ah ka theitawpteu sua thilpiakte haw chawikhawm thei ding ah kiphalna lungthim nangma'n chate lungthim ah na i sep piak ding le i panpina, lungsiatna ka hung don kit ahi. Tuzan ah la maichâm ah hung kichawikhawm nang ka sum tawmchate haw hi lalgam nasepna a mat tâk hi dingin nangma'n i sukthiangtho piak inlang, kochuamte'n masawnna, khantona thupi tak ka munau ka channau thei dingin nangma'n ei matchâk piak dingin Lalpa Jesu Khrista min in na khut in ka lân ahi. Amen. Chapangte ginna thutiam ti ding um leh, a neu pat in a ban ban in hung kitha leu khan. Mathai bung 22, Mathai bung 28, châng 19. Ziaziakchun, chiau inla, namtin a mi nungzui in siam unla, Pa leh Chapa leh Thagau Thiangtho min a baptis un. Lalpa lopina chang ta hen. Hebraite bung 12, châng 14. Mi zosia tawh kichamna leh thiangthona chu del un. Zia lo ngal ah chun kuama'n Lalpa mu pua'n a. Lalpa lopina chang ta. Sam number 37, châng 10 leh châng 11. Chumlo kâ sung in mi nunsiate chu um ta pua'n tin, umna mun gunchu tak in hawl maleh chun a la um talo ding ahi. Thunuai kolte chun vangam hi lûtna, vangphatna nasa tak chên in a. Lalpa lopina chang ta hen. Nasepte bung 14, châng 22. Sukgentheina tamtak thuak in Lalpa gam i lût him ding uh ahi, ti'n nungzuite lungthim, ti'n nungzuite lungthim chu a hi det un, ginna um zing dingin tilkho malam pek tau a. Lalpa lopina chang ta hen. Korinth thot khat bung 1 châng 18. Cross thu chu mangthaite â dingin ngawlhui ahi'n, eihaw hukdam zingte â dingin vang eihaw hukdamte â dingin vang Pathian thilhitheina ahi zaw. Lalpa lopina chang ta hen. Kolosa mite kiang ah sawlchâk Paul lekhathot panina, bung 3, châng 12. Chutichun, Pathian mi têl mithiangtho leh doi takte gual in ngainatna lungthimte, hepinate, kingaitawmnate, Thunuai golnate leh thohhatnate chun kivan tau in. Lalpa lopina chang ta hen. Timothi thot 2, bung 1, chang 7. Pathian in launa thagau ei pe pua'n, thilhitheina leh hepina leh kithununna thagau ei pe zaw ngal a. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 134, a thupi: Jan a pâkna la. Lalpa suak, Lalpa in a jan sin a ding sekte haw, hung unla, Lalpa chu pâk tau in. La khutteu chun mun thiangtho lam in zâk unla, Lalpa chu pâk un. Lalpa, lei leh van siampa chun Zion kipat in maljawl ta hen. Lalpa lopina chang ta hen. Rom mite kiang a sawlchâk Paul lekhathot bung 5 chang 1. Ziaziakchun, ginna ziak ah thimchang ah um in, i Lalpau Jesu Khrista jal in Pathian tawh kicham in um tau hi. Lalpa lopina chang ta hen. Sam number 24, chang 4 leh chang 5. Thina liam guam thim phen ua theng zing maleng le, thilphalo mim lau ngai pua'ng ka, nang ka kiang la um ngal a, la khetbûk leh la tiang in lei thamuan hi. Ei dote mitmu'n lei lim bawl a, ka luchang sathau la nu in ka no na dim let zing hi. Lalpa lopina chang ta hen. Isai bung 43 chang 25. Kei, keima ngei hin ka min ziak ah la bawlkhiatnate ka thaimang a, la gitlona chu he zing lo ding ka hi. Lalpa lopina chang ta hen. Tun um tâk lo le, tu'hin WCO te la sa ding ka diu a. Ama hung sak zaw zaw leh kei hung ding tiang in thugentu a hung kilâk ngal ding uh ahi. A siang a chun WCO te kha request um ziakin amau kha chun la sa ding amau hun pe tau hi. Kipak a um a. Tuni tâk hi Pathian in hun pha, hun man tam takte, i chan lo gualte ei pe nalai a. Ziaziak ah chun tuni tâk hun hin nute ahi ua, u siamte ahi ua, naupangte, Bible simte haw zosia chung in Pathian min in kipâk thu ka vak gen a. Zia gual Pathian thu kitodelna hi, Pathian in i lungthim ah thu a gen phat leh mihing hinna hi i lungthim a kipâk a, i tha a tho a. Ziaziak ah chun i lung a hel thei ahi ti hi. Chun, Vengnuam phaite hi i vangpha ua. Ziaziak ah chun, Pathian malsawmna i dong u, i biak in hi hun sin i kikhopnau in i dim zing u. Zia zosia i vak ngaitua ahileh, Pathian in mihing lungthim ah thu a gen hi ti mu chian in a um ahi. Ziaziak ah chun Jerusalem a khan kikhopna a khan conduct puatu kha kum 13 naupang ahi ti. Thiamna puak hilo in, Khrista hepina'n a puak ahi ti kha i mu chian uhi. Ziaziak ah chun mihing hinna Khrista hepina i koi ahileh, mi zosia chu channa hi ngai. Thiam leh pil nei leh neilo in i khen phat leh mihing hinna hi a bukim ngailo hi. Ziaziak chun hepina Khrista kipat hin, hepina in mihing i et ahi, i hinna hi a thau a dam ahi. I mit le a tai a, i khut le a nuam a, i keng le a jang a, ma, i thagau le a nuam ahi. Ziaziak ah chun kuale Khrista neitute zosia kha hun zosia hin kipâk zing ahi. Korinth ziak a gen, kipâk un ti, kingen kipâk zing un ti kha ma. Mihing hinna hun chin a kipâk theite chu mi hampha ahi, mi vangpha ahi ti ka gen nuam ahi. Ziaziak ah chun, i kochuam, i khawtâng hinkhua chia dan zosia ahileh, Khrista hepina'n i kiat ahi chun mihing hinna a lamzang thei. Ziaziak ah chun lungthim tai tak leh kipâk zing thei ding Khrista lam nga thei hepina i put ahi chun mihing hinna chu malsawmna a um ahi. Gentheina i tuak ni leh le kipâk ding, nop ni i tuak ni le kipâk ziang thei mihing hinkhua chu, zia a hinkhua chun Jesu Khrista hinna tuina kikoppitute chu ahiu ti i gen nuam ahi. Ziaziak ah chun Samari nu kiang kha gen ta kha la, kei kiang ah tui hung tha le chun bangtik a le ka ngailo ding hi. Samari nu'n a hetdaw pha in, e, Messia chu la hi ti ka he lo ma. Jesu Khrista hinna tak kha la tep khâk phat leh, la hinna kha la mu chian deu deu phat leh, nang a bep khan khawksa lo ding ahi. La zi la chate leh inkuan zosia, mi zosiate â dingin kipiak phalna hung nei ta ahi ti i gen nuam ahi. Ziaziak ah chun gingtute khan bang a ti leh chanchinpha va gen zel in, ama leh ama kihemil zel zel ah, Lalpa â ding hangsan tak in chanchinpha a gen hem, Jesu hoina leh a phatna a mu chian phat leh, ama kha a kihemil sak ahi, Khrista a. Ziaziak chun Philippi zi khan bang gen em? Kei â dingin hin Khrista ti, thi le hamphatna, lawkna hi kit zel chu. I hin lai dam lai zosia, hun i nei lai zosia Khrista â dingin i sep ahi chun, haksat ni tuak leh Lalpa â, nop ni tuak leh Lalpa â, Lalpa khut chu i koi top phot ahileh, i thi ni teh hamphatna zosia chun ei â dingin malsawmna, kumtuang chatuan Khrista mun ei bawlpiakna mun chun, gokholna mun chun, haksat ni nop ni i sep zosia chun i kikhol ka ve. Akbalte, Thomaste in kisak dan kha he vek di. Missionary Thomas in Akbalte in a sa himaleh, thagau in a sak piak ahi. Maleh, Akbalte'n mirin erin bangma a mudok pua a. Ziaziak ah chun Thomas kha a man ta, suangkul in a khum. Ziaziak ah chun a mang lam in van in a kal to a, in kisate chu a mu phat in a lungthim a kisik a. Missionary pu kha a ko kit zel a, keu hetthiam lo ziak ahi. Hung in, keu â dingin van in lopi tak ei sak piak hi ti kichian in ka mu tai, a ti. Hoi tak in a thilpiak sâng hoi zaw dingin a pe ta. A thilpiak haw ziakin Pathian in van mun chun a gu a hawlpi ahi. Tichu, ziak ah chun thilpetute zosia leh gimgenthei thuaktute leh bangkim zosia Khrista â ding sêmtute zosia chu Daniel te hamphatna hung chang ding ahi. Ma, vangphatna hung chang ding ahi ti i mu ahi. Ziak ah chun haksatna tamtak zia khawvel hi palto ding ahi. La phuaktu'n a gen gual in, mulo lam sau zawt ahi. Ginna'n kalsuan ahi. A um ngei hi ti i ginchâkna leh Lalpa Pathian in mun ei siampiakna mun chu tung ngei ding hi. Jesu Khrista Lal hukdampa chu ei â dingin a thi, ei â dingin a hing, ei â dingin a thi ti i hetchianna ahi chun Khrista â ding i hinna leh kipe phal lo. Ma, haksatna tinchen zosia thuak hile leng Khrista'n a phal lo kithi diak lo. Jesu Khrista khawvel a len lai khan mithite kha leng an, mihingte a thi hi a ti. Himaleh le Jesu Khrista thilhitheina kilat theina ding hin a thi ahi puai, a imu hi, a kaitho zel a. Ziaziakchun, Jaira leh a kaitho a, numei thuput leng an, lau leh kithing kawm in Lalpa lam a zuan a, puan mang mai mai a khoi khan, a thilhitheina numeinu chung ah chu a thuput zosia a kan ziang ahi. Pathian hi, Pathian hi ti tak ziak ah Lalpa Pathian chu la bêlna ahi chun, a thu la ko leh la dam ziang ding ahi. Ma, sepai za hotupa khan, E, ka Lalpa, ken le suak ka nei hilam, ka suakpa chu va chia in ka ti leh chia, hung in ka ti leh hung ziang thei hi, thil bangkim zosia ka thu'n ka suakpa chu um ahi. Ziaziak ah chun ka in hi nangma tunna tâk leh hi puai Lalpa, dam in la ti leh la dam ziang thei hi, ti leh Jesu Khrista'n, Zia gual ginna neitu hi ka he dang, a ginna hi la dampi hi, ti a sawl a. A kihona dâk chet ah chun a suak damlo a la dam zing. Ma, Khrista, Pathian Khrista neitute â ding chu haksat ni, dan ni leh le Lalpa lungawina gen thei ding ma. Ziaziak ah chun Job hinkhua kha genthei tak in hinkhua a mang a. A chate zosia leng an lâkmang ahi ta. A neilo go zosia leh lâkmang pui mang piak hi ta. Maleh le Jesu Khrista Pathian thilhitheina chun a kithuamna lai a gensia nai pua. Ama panpitu a zin leng an, La Pathian gensia leng thi le chun nang â ding lawkna hilo ding hem? Zia bep chu lo in, Job entha dingin a lawite pathum hungte khan leng an, Pathian lungawilona a sep khâk in e, Job in zia gual lawm ah huaisiatna a tuak tina lai. Maleh le Job in bang gen te em? Lalpa kiang thilpha sek sek mu ding la kinêm u hem? Thilpha muna châng le um ding hi, thilsia muna châng le um ding, a ti chu. Hichun Pathian chu lopina a pe kit zel a. Thil bangkim zosia Setan in gawr in a gawt khon tawp nung in leng an, Job hina zosia, a taksa pumpi zosia kha, soi ding tincheng zosia soi zo ta nung in leng an, a hinna, Pathian in a hinna la khoi khâk lo ti bep kha a law ngaina Setan in a neilo ahi. Ziaziak ah chun Pathian a kile kit phat in, Pathian a kipat khan a hinna kha a kile kit ngen a, Pathian malsawmna a dong ahi. Ma, ziaziak ah chun haksatna i tuak phat leh bang e i lungthim? Pathian hile ei he phalo hi ta'n a, Pathian hi leng an kei ei het phâk lo in a, ka kona aw le ei het phâk lo hi ta'n a ti hi mihing lungthim kisikna um thei. Mihing lungthim ah chun kingaitawmna um thei. Maleh Job kha zia chu a tung lo ahi. Gentheina tincheng zosia tuak maleh le, a nunung tawp tiang ah Lalpa a bêl a, Lalpa'n a malsawm ti i mu hi. Gentheina tawp khawk tiang ah tung maleh le, Lalpa thasuakna, Pathian malsawmna a dong khawlaw hi. Ma, Pathian hepina chu a kilang zing ahi ti in ahi chu. Zia gual tuk hepina tun theitu chu Pathian â ding ah a ginum chu a lopi zia hilo hem? Setan zia gual lawm lawm a malsawmna donsak ah, bang a ti leh nang gensia zing thei ding hem? Setan a chuti leh bawl in, Setan chu challenge ngam a chu ma. Pathian malsawmna zia cheng dong khawm ah, bang a tin nang gensia thei ding hem ti Setan leh Pathian a kiho. Pathian in Job a kipatsan, Setan a challenge ngam. Ahileh nang leh kei chung ah hin Pathian in Setan a challenge ngam diam? Setan ei pedok ngam diam? Hi nai sai lo hi, ginna hi a lian ahi. Lungkim thu tak ah Lalpa neitu, ahina pumpi zosia chu Lalpa ahi ti mangtute â ding chu malsawmna a dong hi ti i mu hi. Hiziak ah chun mihing zosia hi phat khat leh thi chiat ding ahi. Maleh ei tantu, khawvel ah i nat leh gentheina haksatna ei tantu Lalpa ahi. Thi tiang ah kumtuang in a ei puitungtu Pathian hi. Jesu Khrista khawvel ah hung leng khan bang hem? Chanchinpha hoi tak tak gen a, mite â dingin. Himaleh le migilo Barnaba kha leng an, Pilat in bang gen de em? Barnaba thasuak ding ka hem? Jesu Khrista la Lal hi thasuak ding ka hem? A ti. Himaleh le Jesu Khrista kha thi tei tei hen ti mar a um ahi ziak khan, Jesu Khrista kha thasuak ding a phal pua a, Barnaba kha ei thadok piak in ti a kiko. Barnaba hung thadok ziak khan Barnaba khan bang gen te em? E, kei ziak a mat um ahi, kei ziak a Jesu Khrista kha thok um de hi ti a kimudok phat kha, Lalpa kha, ka Lalpa ti Jesu kha a del a, a peng ahi. Hiziak ah chun Peter kha leng an chu sanga a va man a, a kile kit zel a. Himaleh Jesu'n, Peter, la kuang li thuk lam tawl in. Peter in bang gen te em? Lalpa, zan khawvak in ka sep un, bangma le ka man pua. Himaleh tu'hin chu la thu in lian sek ing ka ti, kuang kha li thuk lam in a tawl ua khan chu nga tam tak a man a, a lian haw le kai ek diak diak in a um a. Kuang neu zosia le a ko a, ahileh nga kha tam tak in a man. Zia tak kipat sa khan Peter kha a kimuchian a, Lalpa, kei hi migilo ka hi. A gitlona a kimuchian a. Pathian in ei â ding thilpha ei bawlpiak phat leh, mi hi mi kihechian deu ahi. Pathian in ei â dingin i haksatna zosia, thi tiang khop hial ah damlo in, jal khun tho zo lo in um ta le hen, nâkchang ham ham Lalpa jal ah hung kâk in hung thodok phat, bang la gen di chun, Lalpa kiang la kipâk lo, kua kiang kipâk le hem? Doctorte kiang kipâk le hem, ahiloleh insung mite kiang kipâk le hem? Lalpa kiang tilo lang kuama kipâk lo. Hiziak ah chun Peter in leng an nga tam tak hung mat phat kha, Lalpa'n bangkim zosia a bawl thei hi ti a mu ziakin, Peter kha, Lalpa, kei hi gilo ka hi, keima kipat hin pawt ta hen. Ahileh pawt diak talo, Jesu Khrista'n bang gen em? Peter, nga man ta pua'n la tin, mi man hung siam ding ka hi ma. Pathian mite â ding sawlchâk in hung koi ding ka hi. Mite â ding hinna thu gen ding leh mite â ding hinna chanchinpha tângsam dingin keima thakhial in Pathian chanchinpha gen la hi tai ti kha chu. Hiziak ah chun Peter kiang hi Pathian in, Jesu Khrista thilhitheina a um a. Hiziak ah chun Pathian, Jesu Khrista Peter kiang bang gen ti em? Peter, lei la khâk leh van a khâk, van a khâk lei a khâk. Pathian thilhitheina chu Peter kikoppi ziang thei ma. A hausakna kikoppitu, a thilhitheina kikoppitu hi ziakin Peter kha a lau talo hi. Mite âng le lau talo, Setan âng le lau talo hi. Tuni hin Khrista hoi tak a bêl in, Khrista diktak neite, Setan kiti hi lau lo ka la hi. Thiamtu kiti kha lau lo la hi. Hiziak chun a soi di ding, a soisa ding kisa maleh le, Lalpa min a pansa. Hebrai zi khan bang em? Jesu Khrista jal a thil bangkim bawl thei ka hi ma. Jesu Khrista tatna thisan changtute i hi va, Lalpa â i hi tâk ziak un i kam i awte Pathian ei sânpiak ngei ding, ei sânpiak ding ahi. Pathian cha i hi va, a tatna changtute i hi va, a doi gual bawl ding Lalpa'n khawvel ei koi. Chia unla thilsiam zosia. Jesu Khrista van a kaltawn nungzuite kiang bang gen em? Chia unla thilsiam zosiate kiang chanchinpha va gen. Ma, chanchinpha va gen un. A zadate kiang chu a keng, la keng bek in lei gual tat tham a lam un, chun teptena hi ding, chun zui ding ahi, a ti chu. Ahiziak ah chun nungzuite kiang un chia unla, thilsiam zosiate kiang chanchinpha va gen. Thilsiam chu kua hem? Nang leh kei khawvel mi zosiate kiang chanchinpha va puangzak un, a ti chu. Nungzuite kiang Jesu Khrista van a kal tawh khan a gen ahi chu. Zia gual ah chun Pathian chanchinpha tângsan ding leh Pathian thu hangsanpi dingin eihaw hi Pathian in ei ngansia uh hi. Hiziak ah chun i lungthim i thawmhau lo ding ahi, i ginnau i sukding lo ding ahi, ginna diak tak in Khrista kal i suanpi ding ahi. Lalpa â ding i hin ding ahi. Jesu Khrista khawvel ah a thuak a, gentheina haksatna zosia a thuak gual ngei in, zia gual chun eima le Khrista jal in i thuak ding hi. Thi tiang a ginum in, ka cha, thi tiang hung ginum, thi tiang i ginumna ngai leh Khrista â ding chun malsawmna i don to ding hi ti i gen nuam ahi. Hiziak ah chun Jesu Khrista khetden ding ah khan chu migilo hile hun tawk tak hun bi tak ah Lalpa lam a kihei ahileh, mi pha migilo ti um lo hi. Lalpa lam a kihei hileh Lalpa'n hun bi tak in a bangpha la chang ahi. Jesu Khrista khetden um pa kha bang gen tem? Lalpa, la gam la tun phat leh ei he zing u. La gam la tun phat leh ei he zing u, ti leh Jesu khan bang gen ta em? A kiang in, ti tak zet in ka hil la hiu, tuni hin Paradise ah ka kiang ah um ding la hi, ti'n a dawnhu tai. Jesu Khrista hun migilo ahi chu. Jesu Khrista khetden kha ama le khetden ahi chu. Ahileh khetdenna huaisia tak ah a tuak ahi chu. Ahileh bang gen tem? Lalpa, la gam la tun phat leh ei he zing u. Jesu'n tuni hin ka umna mun um ding la hi tai, a ti kha. Jesu Khrista tawh um khawm ngal, migilo kisitte â ding chun vangphatna a chang ahi ma. Min kumtuang kumtuang a hawl a, a hung tin le a hawl a, a gam tin le a hawl a, mu zo lo hi. Ahileh ama le a thi ding kuan cheu cheu a thagau hukdam a chan kha mi vangpha tawk hi ti i va gen nuam ahi. Bible châng bang lut ding in chawmcha gen sung sawm kit ta ka. Paul leh Sila suangkul a tânna thu hi Bible châng hin ka doina na hung sim ing ding ka hi. Pêk 201-na. Paul leh Sila suangkul tânna. Nasêmte bung 16, châng 16. Ni khat chu pauchapna mun ah ka chiau leh nungak pakhat thitha zawl a um a, thilhithei tak a hin ama nu chun ai a sân ziakin a pu â dingin sum tamtak a law sek a. Zia nu chun Paul leh kei uh chu ei hun zui a, zia mite hi chungnung pen Pathian nasêmte ahiu in, eimau kiang ah hukdamna lampi ei kawkmu ding ah hung ahiu hi, ti'n a kiko zui pek a. Zia gual chun ni tamtak a la hi zing ta'n, Paul chun lungna tak in a kihei a, zia thitha kiang ah chun, zia nu ah kipat chun hung pawtdok dingin Jesu Khrista min in thu ka pia la hi, a hun ti. Zia hun ma ma ah chun a pawt tai. Lalpa'n a thu i chan chiat in ei malsawm piak ta hen la. Zia numei zawlnu kha thithate hin leng an Pathian nasepna hi a soisak lona ding ah amau kikâng in thithate hin leng an a chângna panhuna neisak dan ahi chu. A leh thitha zawl neinu hin chu Paul leh Sila hi Pathian chanchinpha a kalsuannau hin, thitha zawl neinu chun, amau hi Pathian chungnung penpa Pathian chanchinpha gen ahiu in, ama hi ginna hat ahiu in, amau a thu ngai in, amau a thu bang un tin, ama leng an hat in a tilkhopi. Himaleh, Paul chun zia nu kipat chu Setan na a sep hi ti a mu chian phat khan a vau leh a sung ah Setan chu a pawt ta ngal ahi. Ahi, i numeinu nasep pen chu bang a hem ti leh, ai a sân a, a ai sânna chun sum a law ahi chu. Zia ai sânna sum a law pen chu, zia numeinu kipat thitha puak chu a pawt phat in na a sêm thei ta pua, sum a hawl thei ta pua. Zia kipat chun a pu â ding sum hawl piak thei tâk lo ziakin a pute kha a lung a nau a. Paul, Sila kha a man tau a. A man u, Rom mite â ding ah ka dan zui lo, zuiteu a thiangtho a gen hi, a tiu a. A thil nasepte zosia kha, a sum mun dingte zosia tâng ahi tâk ziak khan, zia tak mite chun Paul, Sila kha a man tau a. Chun mipite zosia chule a hung kikhawm u, Paul, Sila kha a nêl kal deu, a nêl kal deu, a nêl kal deu deu tau a. Hiziak ah chun châng 23 khan, nasa tak ah a vok phat un, suangkul in a khum u, suangkul vêngpa chu bit tak ah vêng dingin thu a piau. Suangkul sung nung tawp khawk in a koi tau. Suangkul vêngpa kha bit tak in vêng dingin a koi u. Paul, Sila kha a khut a keng in bultuk in a but der u, pawt thei talo in zia tak mun chu soi soi sa dik dek in suangkul chung a koi tau hi. Zia chun jan khang lai tak in Paul leh Sila chu a hung pauchap un, Pathian pâk la a hung sau, suangkul ngâkte zosia leh a ngai ta ma. Pathian min a pauchapna a hung nei u. Pathian pâk la a hung sak ah chun suangkul chung zosia chu a kithawng ta. Suangkul um zosia le a ngai ta. Zia tak kipatsa chun ling ha tak in a hung kiling a, suangkulte kha a hung hot ling ta. Chabite zosia le a hung lok thak a, chun Paul, Sila kibulna, kibultukna thîk kolte zosia le a lok tha ta. Suangkul zosia, suangkul ah um zosia chu le a kikulna, a kihenna zosia kha le a lok tha ta. Suangkul kotkhâk a kihawng ta. Zia zaw ah chun suangkul ngâkpa chu a hung chawm ta zak a, meivak a hung va hung ta vel vel a, suangkul kot chu a kihawng ta ziakin, mi zosia kha tai mang da tai ti kha a lau ta ziak khan, a chemsau kha la dok a kisunduk ta. Ziaphat chun Paul in, E, um ta rin, um ta rin. Keu suangkul um zosia khat ma le ka pawt puai, ka um kim chiat ui, kisunlum kin, a ti. Ma, suangkul chu a hung kihon phat chu mi zosia chu tai zak i kilawm a chu, suangkul ngâkpa ngaidan leh mi zosia chu tai zak ta ding, suangkul chu a hawm a nusia ta ding ahi chu. Himaleh suangkul ngâkpa chu la la kithing kawm in, chemsau in kisukdok ding guat lai tak in Paul in, E, suapi um nalai in, keihaw zosia khat ma ka pawt puai, a ti. Ziaphat ah chun suangkul ngâkpa chu a hung a, Peter-te, Paul, Silate chu a hung puaidok a, a kengbul in suangkul ngâkpa chu a bawk, He pu, keima hin bangma bang hi ding ka hi ta em? Ei hukdam tau a. Zia ni kipat chun Paul leh Sila chun baptisma a chansak ua, a inkuan un hukdam hi ta. Lalpa Khrista chu a inkuan un a nei tai ti i mu ziakin Lalpa chu lopina chang ta a. Paul leh Sila'n mite soisakna leh haksatna tinchen a thuak nung in, Lalpa a ko tau a, pâk la a sak zaw nung in, Pathian in a kantha suangkul chu a kikilna, a khutbute zosia leh chabite zosia chu ling in hung suhawng in, zia tak mun chun Pathian thilhitheina hung um tâk ziak ah chun, suangkul ngâkpa chung ah Pathian in a lungthim a mang a, chun Lalpa Pathian a mu khawlo a. Zia ni kipat chun suangkul ngâkpa chun Paul leh Sila chu a enkol a, a zin a, zingkhua hung vâk phat in vaihawmte khan thu hung piau a, Paul leh Sila kha suangkul leh pat pawt hi ta hen. Himaleh Paul leh Sila khan bang gen ti em? Kei le Rom mi hi ngal, ama le Rom mi hi ngal, bang a ti leh zia gual tuk hin vaithâk ah pawt zing thei ding ka hi em? Vaihawmte ma ma hung en hoi dingin ei hung gen hen lang pawt zing ding ka hi. Ziaziak ah chun vaihawmte ma ma hin, Ei ngaidam tau in, thil ka hi khial tai, a ti ngaidam a don u. Zia ni chun Paul Sila chu dam tak in a pawt u. Suangkul ngâkpa'n kumtuang hinna a kimu khawlo hi ti i va gen u ahi. I chang hi gen tin gen khial, Pathian i ngaidam i gen kha chu Lalpa'n a chan chiat in a thu in ei malsawm piak ta a. Hun khatvei a la dei khop i tin, i sei ma in tuni thawlawm mudan semthâkna hung nei ka. Sawm ah khat hile 80,000 80,775. 11, 25% kimu, 9,565. Zingkâl thawlawm, 3,870. Nitâk thawlawm, 3,500 leh chêng 10. Mission account a, 6,123. WCO account a, 4,580. Building account a, 2,36,420. Tuni i mu a total a vek ah, 351,643. Tuni thawlawm lut dan ahi. Tu'hin i hun chai ding ta. Tuni nitâk i kikhopnateu, i Pathian thu i ngaithâkteu, pâkna lei sakteu inlang, Bible châng i sim thakteu Pathian i chan hi chun ei malsawm piak inlang. Tu'hin hun khâk ditu Upa Liansâng ama a nung la ding vak e sak e. Aw Lalpa, na lungsiatna leh hepina ka chang kit nalai zu. Tun la hun tiang chang e Lalpa, buaina haksatna umlo kei cha kipat a thanuam ta.